El ronquido es un trastorno respiratorio del sueño que la gente cree que es un trastorno completamente normal y es patológico. Y es un trastorno súper prevalente. En la sociedad, si vos vas a alguna reunión y te pones a hablar de ronquido, seguramente de 10 personas, 8 deben roncar. Y creen que es normal y muchas de las veces en estas conversaciones es más risa que otra cosa, decir, che, yo también ronco, yo ronco, yo ronco. Y en realidad el ronquido justamente es patológico y es una de las cosas que más importante nosotros que tratamos los trastornos del sueño queremos dejar en claro a la gente que roncar no es normal y que cuando uno ronca tiene que hacer una consulta para ver por qué está roncando, porque ese es el primer signo que dentro de nuestra vía aérea está pasando algo que no está bien.